بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومواله ولا حول ولا قوه الا بالله اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اما بعد Kaum muslimin dan muslimat, hadirin hadirat, al-musyahidin wal al musyahidat rahimakumullah. Alhamdulillah, puji dan syukur rela senantiasa kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan nikmat yang sangat banyak yang Allah berikan kepada kita. Cara bagaimana kita mensyukuri nikmat Allah adalah dengan menggunakannya pada ketaatan Dan menjalankan segala perintah dan meninggalkan segala bentuk larangannya. Alhamdulillah, di pagi ini kembali kita dipertemukan Allah di tempat yang paling mulia, rumahnya di majelis yang paling barokah adalah majelis ilmu, bahwa kita tidak akan pernah merugi yang duduk di dalamnya. Mudah-mudahan Allah senantiasa kuatkan kita, berikan kepada kita kemudahan untuk bisa. masuk dan duduk dalam majlis yang seperti ini sampai hari di mana Allah memanggil kita. Kemudian ucapan salat dan salam marilah senantiasa kita ucapkan kepada kekasih kita, junjungan kita, kuduah kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatnya pada hari kiamat kelak. Ikhwah fillah, masih kita lanjutkan pembahasan tentang risalah fadlil Islam. pada halaman yang ke-63 yang mengikuti di layar monitor silakan untuk melihat di halaman 63 masih dalam bab yang ke-6 di mana sahibul matan al muallif kitab menjelaskan atau membawakan sebuah hadis wafis sahih di dalam sahih bukhari dan muslim hadis dari sahabat Nabi yang mulia Ibn Abbas radhiyallahu taala anhu ma Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan man faraqal jama'ata qida shibrin famata famitatuhu jahiliyah ibarang siapa yang memisahkan diri dari jamaah qida shibrin dengan uh, hanya sejengkal maka dia mati kemudian matinya ada pada dirinya sifat-sifat jahiliyah. Lalu kemudian Syekh Saleh Fauzan menjelaskan daripada hadis yang kita bacakan ini. Hadza aidan fil hadz 'ala luzumil jamaah. Hadis ini juga merupakan perintah untuk senantiasa berada pada jamaah. Berada pada jamaah kaum muslimin. Iman farqal jama'ata qida shibrin yang memisahkan diri ja, dari jamaah kaum muslimin walau qalilan kan sejengkal itu adalah sedikit ya atau adna mufaraqatal jamaah atau lebih kurang dari itu ya, maka mata ala hada wa lam kemudian dia mati dalam keadaan memisahkan diri dari jamaah kaum muslimin ahlussunnah wal jamaah kemudian dia belum bertaubat ya belum bertaubat wa hadha fihi fathu majal limabtuliya bi syai'in min asyudzat wal mukhalafat bi qabla al maut nah hadis ini eh, terdapat ya fatuh majal ya bagi siapapun yang diuji dari asyudzat eh, penyimpangan-penyimpangan wal mukhalafat dan pelanggaran-pelanggaran maka hendaklah bertaubat sebelum dia meninggal Ikhwafillah Berjamaah dengan jamaah kaum muslimin adalah kekuatan Memisahkan diri adalah kelemahan Bersama kaum muslimin melahirkan kebaikan dan keberkahan Dan memisahkan diri dari kaum muslimin Melahirkan keburukan dan kehancuran Seekor kambing yang menyendiri dari kelompoknya Akan sangat mudah diterkam oleh serigala. Diri kita lemah, mudah hanyut dan mudah kalah. Tapi ketika kita punya bersama saudara-saudara kita, sau kaum muslimin yang bersama-sama dalam aqidah halusunan wal jamaah, maka insya Allah kita akan kuat dengan kebersamaan itu. Kita akan mudah dalam menjalankan sesuatu. dengan jemaah kita kuat, dengan sendiri kita lemah. Berjemaah ini yang dimaksud adalah di mana kita berjemaah dengan jemaah kaum muslimin ya dan kita tidak memisahkan diri dari dari mereka. Amma idza mata tapi kalau dia meninggal dunia qabl at sebelum dia bertaubat kepada Allah atas penyimpangan-penyimpangan dan pelanggaran-pelanggaran itu Fa innahu yamutu mitatan jahiliyah. Maka mati dalam keadaan membawa sifat jahiliyah. Kita sudah bahas kemarin ya di antara bentuk-bentuk karakter jahiliyah itu seperti mana Nabi SAW sebutkan kemarin adalah di mana kita al-fakhru bil ansab. Di mana kita berbangga-bangga dengan leluhur. Wa ta'nu fil ansab. Ia mencela nasab. Ya. Kemudian Wal istisqa bin nujum mengaitkan ses hujan yang turun dengan bintang-bintang. Wa niyahatu alal mayyit, meratapi mayit. Itu bagian dari sifat-sifat perbuatan-perbuatan jahiliyah. Maka orang yang ada pada dirinya sifat jahiliyah di antaranya mufaraka al-jama'a ah, ya mufaraqatan lil jama'a ah, memisahkan diri dari jama'ah kaum muslimin dia tidak bertobat sebelum kematian maka dia mati membawa sifat jahiliyah. Yakni ia mati wa ma'ahu khuslah khuslatun min khisal jahiliyah. Mati dalam dirinya membawa sifat-sifat jahiliyah. Ikhwan lah, pada halaman berikutnya di mana uh, muallif kitab membawakan hadis wa fihi abi da'wal jahiliyati wa ana bain adhhurikum ada hadis yang juga dikeluarkan oleh Bukhari dan Muslim, hadis dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala ma Di dalam hadis ini dijelaskan Abi Da'wal Jahiliyah wa ana baina azhurikum. Apakah masih dengan panggilan cara jahiliyah sedangkan saya kata Rasulullah berada di tengah-tengah kalian. Ini kisah sudah kita sebutkan sebagaimana dijelaskan oleh Syekh Shalal Fauzan wa fi hadhihi wa fi hadha fi al-qissah allati Zukirat Sabiqan. Hadis ini dari potongan kisah yang telah disebutkan sebelumnya. Di dalam sebuah fi'ih dal ghazawat, dalam sebuah peperangan, ya tasajara, ada terjadi perdebatan, ya eh, bainal muhajir wal ansar. Ya, dari golongan muhajirin dan ansar. Lama ketatala asyaban, terjadilah pertengkaran di situ. Ahaduma minal muhajirin, yang satu dari kaum muhajirin, wal akhar min al ansar yang satu dari ansar wa kullu min huma da'a bi jama'atahu masing-masing memanggil ya lal ansar wahai kaum ansar mana nih orang-orang ansar wa ya lil muhajirin mana nih orang, -orang muhajirin saya ni orang, orang muhajirin nih ya minta pembelaan minta pembelaan yang ansar juga mengatakan demikian yang muhajirin juga mengatakan demikian fal muhajiri da'al muhajirin wal ansar da'al ansar wa hadha min jahiliyah ini termasuklah ya panggilan dan e, dakwaan jahiliyah meminta -mem -mem pembelaan dirinya kerana kalian ini, enggak begitu? Maka Nabi mengatakan wahaula il muslimun di sini. Syaikh Saleh Fozan mengatakan wahaula il muslimun la ya juzu ayat bidawal jahiliyah. Ayat tu abid awal jahiliyah, enggak boleh dengan panggilan jahiliyah. Jadi seseorang ketika mengatakan itu dan Nabi mendengarkan mana kaum ansar, mana kaum muhajirin. Ini sifat-sifat seperti ini Nabi mengatakan abid jahiliyah. Apakah kalian masih melakukan dengan panggilan-panggilan jahiliyah? Ini kan kabilah ini, ya? loyalitas yang dibangun di atas kabilah, bukan di atas kaum muslimin. Ya. Bukan di atas Islam. Wa ana baina adhurikum sementara saya kata Nabi masih berada di tengah tengah kalian. Nabi masih hidup, kalian masih kalian tetap melakukan ya di antara sifat karakternya orang jahiliyah ditegur oleh Nabi SAW ditegur oleh Nabi SAW ikhufillah ini pelajaran mahal yang bisa kita ambil bahawa kita dibangun loyal di atas keislaman. Di atas agama yang mulia ini. Bukan di atas suku. Bukan di atas bukan di atas nasab. Bukan di atas kesukuan dan kabilah. Nah, lebih menariknya di sini eh, sahibul matan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab menukilkan sebuah perkataan dari Syekhul Islam Ibn Taymiyyah wa Abu abbas Abu'l-Abbas berkata كل ما خرج عن دعوه setiap sesuatu yang keluar dari panggilan dan sebutan Islam dan Al-Qur'an apa dia min nasab dari panggilan nasab ya dari panggilan nasab au balad dari panggilan uh, sebutan sebuah negeri Indonesia apa disebutkan gitu ya au atau, atau jenis au mazhab atau mazhab atau tariqatin atau tariqah فهو من ازائل جاهلية dan itu adalah bagian dari dari sifat jahiliyah. A'khfu filah. Di sini Abu Abbas, Syekh islam Ibn Taymiyah, rahimahullah taala, mubayyin bahiyah jahiliyah. Apa yang dimaksud dengan karakter jahiliyah itu? Kata beliau, "Kullu ma kharaja an al-Islam wal-Qur'an, setiap yang keluar dari sebutan Islam dan Al-Quran fal wajib alal muslim wajib bagi kita seorang muslim ayyan tasiba ilal islam wal qur'ani wala yantasiba ilal qabilati awil baladi min babil hamiyati wal iftikhar wajib bagi setiap islam itu muslim itu adalah untuk berintisab menisbatkan dirinya kepada islam saja anda muslim ya dan kepada Al-Quran tidak kepada kabilah Atau sebuah negeri Dari sisi bab Al-hamiyah kesombongan Kan di antara kesombongan dan Al-Quran itu Adalah hamiyah tel jahiliyah Kesombongan jahiliyah Wal-iftikhar dan bangga-bangga Tapi kemudian misalnya kalau Antum mengatakan uh, Pak Adnan ini Beliau dari Kampar uh, Adnan Al-Kampari Itu boleh menisbatkan sesuatu Ke negerinya agar orang kenal Kalau dia dari situ la ala hamiyyah la ala sabil aliftikhar ya al-imam An-Nawawi Al dari nawah disebutkan kalau itu itu kampungnya gitu ya kan disebutkan itu kampungnya ingat masalah para ulama juga banyak demikian abu musa al-ash'ari dan lain sebagainya disebutkan nisbat dia kepada kampungnya maksudnya di situ agar orang kenal itu asalnya itu boleh tapi untuk iftihar, untuk bangga-bangga bahwa kami lebih baik dari kebala itu, ini tidak boleh. Ya, tidak dibolehkan. Nah, ini ini harus kita kita fahami. Fala yajuz ay bal ya'tazz Kebanggaan dia kepada kebala melebihi dari kebanggaan Islam tidak boleh. Islam itu lebih tertinggi dari absolutan apapun namanya selain daripada itu wala ya'tazbil balad fa biladul muslimin kulluha sawa negeri kaum muslimin sama la maziyata li ba'di ala ba'd enggak ada keutamaannya karena ke kemuliaan seseorang itu ada hadapan Allah dengan ketakwaan illa ma mayyazaha Allah an ghairiha ka Makkah wal Madinah kecuali memang Allah telah sebutkan dan Nabi SAW jelaskan kelebihan negeri itu seperti mana Mekah, Madinah dan uh, misalnya uh, Al-Haram Palestin di mana kita salat di Mekah, di Madinah dan di Masjid Al-Aqsa itu memiliki keutamaan atau dua uh, kota Mekah Madinah disebut Al-Haram. Itu memang Allah sebutkan Nabi SAW uh, Nabi jelaskan. Tapi amma baqiyatu biladil muslimin sawa. Indonesia, Malaysia, Singapura apa pun sama semuanya. Di mana pun di Eropa, di Afrika tidak ada yang menunjukkan maziyah kelebihan di atas negeri yang lain. Soan kana fil masyrik, ya, baik itu negerinya berada di timur, atau fil maghrib, berada di, arah barat, wa kathalika la yu'taddul muslim bin nasab, atau bil balad, atau bil jins. Jadi seseorang tidak mengatakan lebih-lebih daripada ya, ke nasab negeri atau jins. Faya kulu ana arabiyun wa anta ajami. Tidak boleh. Ini da'wal jahiliyah. Kami orang Arab lebih hebat, lebih mulia dari orang asing. La fadla li a'lobin wa la a'jamayyin. Nahnul Arab wa antumul a'jam. Kami orang Arab, kalian orang asing. Wa nanu afdal wa antum ya, dunana. Kalian lebih rendah dari kami. Tak boleh. Kalau itu digunakan, itu tak boleh. Ya, mengatakan kami orang-orang Indonesia, lebih cerdas, lebih hebat, lebih mulia daripada antum negara ini enggak boleh. La Kecuali memang tempat yang Nabi sebutkan Mekah Madinah untuk tinggal di sana. Eh, kelebihan beribadah itu boleh disebutkan. Hadzalaya juz madamal akhir musliman, fa huwa Selama dia saudara muslim saudaramu. Mau oh, tinggal di Singapura di, di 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 Malaysia, di Thailand Selatan, di Filipina, di Mindanao atau tinggal dia misalnya di mana di Vietnam atau di Kamboja ya di dia. Dia muslim saudara kita. Dia berhak mendapatkan pertolongan dari kita sebagaimana kita mendapatkan berhak pertolongan dari dia. Kita disatukan sebagaimana kita bahas kemarin bahwa ikatan agama melebihi ikatan nah, nasab. Orang yang keluar dari Islam terputus dari nasab Contoh, ada sebuah keluarga Muslim, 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 ada satu orang yang kafir. Di dunia saja dia tidak mendapatkan hak waris terputus. Makanya di antara kisah Nabi Nuh alaihissalam dengan anaknya, ketika dia mengatakan Innu min ahli, ya kan? Dia keluarga saya. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, dia bukan keluargamu. Innahu amalun ghairu salih. Kerana perbuatan anak dia yang mendustai akidah agama dan risalah yang dibawa oleh ayahnya memutuskan hubungan nasabnya. Jelas ya? Ini yang mesti kita jaga ikhwafillah. Kita dan anak keturunan kita jangan sampai keluar dari ini. Karena harapan kita di dunia bersama, di akhirat kita bersama kembali. Ketika terputus ya, nasab agama ini, terputuslah nanti segala-galanya. Di dunia terputus hubungan secara uh, agama yang akan memutuskan hak-hak dia jika dia mendapatkan warisan maka di akhirat apalagi tidak akan ada bagian surga untuknya kalau dia mati dalam keadaan mur murtad. Nasallallahu salamul afiyah semoga Allah jaga kita dan keturunan kita. Ini yang mesti kita fahami ikhwah Ini aneh. Ya terkadang umat Islam dia muslim katanya begitu ya. muslim menikah dengan yang bukan muslim. Ini aneh. Pulang umroh murtad. Gimana ceritanya? Pulang umroh buka jilbab murtad. Eh, ini tentu ini semua adalah ya, kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, eh kita adalah saudara seislam innamal mu'minuna ikhwah. Pegang syiar ini baik-baik, ayat yang mulia ini kita ini beriman dan kita ini bersaudara. Arabun wa ajam, orang Arab, orang asing, ya. Jins wa ins kulluhum ikhwa bil iman wal Islam. Di begitu ya, jadi kita ini saudara dan kita ini saudara dalam iman dan Islam. Au madhabin, dijelaskan di sini ya min al ulama Akal hanafi wal maliki wal syafi'i wal hanbali wal zahiri wa ghairiha la yajuz An ta'assaba laha begitu juga dengan mazhab bertaasub dengan mazhab mazhabnya yang paling benar mazhab lain salah tidak betul kelompok kami yang paling benar kelompok antum salah juga tidak tidak betul la yajuz an ta'assaba laha inna ma nakhudhu bid dalil ikhwah fil pelajaran mahad dalam bermazhab kita tidak boleh ber, bertaasub panatik buta kepada satu mazhab inna na'khudhu bid dalil. Kita ambil perkataan dalam mazhab itu berdasarkan dalil. Bukankah para ulama mereka para pendiri mazhab sendiri pun kalau kita katakan pendiri mazhab yang, dinasa, yang dikatakan kepada mereka sebagai pendiri mazhab kalaulah seandainya ada perkataan saya menyelisihi daripada perkataan nabi tinggalkan perkataan saya demi perkataan nabi bayangkan Kalaulah seandainya perkataan saya menyelisihi perkataan para sahabat, tinggalkan perkataan saya demi perkataan para sahabat. Mereka tidak terasuk. Memiliki dada yang sangat lapang di dalam bab ini. Tapi ada yang datang hari ini pun demikian. Tidak seperti mereka. Maka ikhafillah rahimakumullah. Inna ma na'khudu bid dalil. Ma wafaqad dalil akhat yang sesuai dengan dalil yang sahih di di pendapat itu maka kita ambil sawan kana isan kana qaul imamina atau qaul ghairihi baik itu perkataan imam mazhabnya atau perkataan yang lainnya wa qulul ulama aimmah walillahil ham. seluruh ulama mereka adalah imam dan segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala kullu ulama ahlussunnah aimmah setiap ulama ahlussunnah itu mereka imam pemimpin fa, fa Abu Hanifah Imamul lana Abu Hanifah imam bagi kita semuanya wa Syafi'i ya wa Malik wa Malik wa Ahmad da imma lana mereka semua ulama-ulama hebat -ulama dan imam bagi kita bersama la natafarraq ndak kita berpecah belah anta Syafi'iyun wa ana Hambaliyun ndak boleh kita memisahkan diri bahawa dia ini adalah hambali. Hambali itu adalah wahabi. Mereka itu menakutkan tidak boleh menfitnah begini tidak boleh ya dia dia adalah maliki dan seterusnya ana Hanafiun, wa anta Hambaliun. saya adalah hanafi dan kamu adalah hanbali wa wa dan begini begini nahnu nattabi' ad-dalil ya mereka kita semua mengikuti dalil mazhab hanafi mengikuti dalil mahliki maliki mengikuti dalil ya syafi'i juga demikian Izlah halan dalil sahankah nama imami atau imamika fol muttaba? Siapapun yang telah menunjukkan dalil yang sahih dalam sebuah permasalahan, imam saya dan imam kamu itu yang mesti kita ikuti. Saya dan antum semua kita mengikuti siapa yang mahud ma dalil, walau nata li ra'yi imamin, awamahib imam. Tidak boleh kita bertasuk dengan pendapat imam atau madhab seorang imam bal natamassaq bil haqq tapi yang menjadi sandaran pegangan kita adalah al haqq kebenaran di itu yang mesti kita kita pahami bersama jangan sampai kita berpecah belah ya disebabkan karena para ulama uh, ini dan itu ya au tariqatin au min misalnya dari uh, bentuk tariqat ya jalan seperti sufiyah Fasufiyatu lahum turuq dan orang sufi jalan-jalan. Kullu ta'ifatin laha tariqa wa laha syekh. Masing-masing ta'ifa karena sufi itu juga berkelompok-kelompok memiliki ya syekh wa hum yata'assabuna haladhil asya'. Mereka ta'assubnya bukan main. Kana Syabani al-Tijani al-Burhani al-Qadiri ila ghairi zalika ya lahum turukun kathiratun wal Islam Islam Laisa fihi inkisaman Tidak ada pembagian-pembagian Al-Islam huwa Islamu wahid Islam itu adalah satu Wal-Muslimuna ikhwah Dan orang uh, Islam itu adalah saudara Laisa hunaka naqsabadiyun wa qadiriyyun wa burhaniyyun Wa gani zalik disebutkan Islam naqsabandi Qadiri dan burhani Kulu hadihi min kaydi syaitanil muslimin Ini semua adalah cara dan tipu daya setan bagi kaum muslimin alwajib alal muslimin ayyakunu jama'atan wahidatan wa ya'malu bi kitabillah wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam wa bima alaihi salafuhum salih yang wajib bagi kita menjalankan agama mulia yang mulia ini berdasarkan kitab Allah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya dan berdasarkan apa yang telah dilakukan oleh as-salafus salih fa huwa min azail jahiliyah ya ini maksudnya adalah kul hadzal umur yaqulu syekhul islam innahu taim innaha min azaij jahiliyah ayu wa man ta'azza bi azaij jahiliyah fa'idhu bi bihna o oh, fa'idhu bihani abihi wa la taknu ini eh, masuk kepada kategori ia berbangga-bangga dengan jahiliyah ya kita eh, mengatakan hal-hal seperti itu ikhwafil la rahimakumullah Nah, terakhir eh, sahibul matan muallif kitab pada halaman ke-66 ini eh, menjelaskan eh, tentang bal lamakhtasama muhajiriyun wa ansariyun ketika terjadi perselisihan antara seorang ansar dan muhajirin ansar, faqala al muhajiriyyu maka dia berkata seorang muhajirin berkata ya lal muhajirin ini panggilan wahai kaum muhajirin Wa qala al-ansari ya al-ansar ini panggilan untuk mereka yang kaum ansar qala abda'ul jahiliyyati wa ana bain adhhurikum nabi mengatakan apakah masih ada panggilan jahiliyah seperti ini sementara saya berada di tengah-tengah kalian wa ghadiba lidzalika ghadban shadidan nabi marah sekali ya dengan kejadian dengan kejadian itu ikhwafil lah ومع أن لفظ المهاجرين لفظ شرعي وهو لفظ مهاجرين ترى لفظ شرعي أثم مهاجرين أنصرته الله صبّوت كان يا الله ثبوت كان ولفظ الأنصار لفظ شرعي أيضا لكن لا يجوز أن نتعزى بالأنصار والمهاجرين فالمهاجرون والأنصار إخوة مهاجرين أنصرته ورشاو وهم جماعة واحدة ملك آية جماعة la nufarriq bainahum kita tidak bisakan ni muhajirin ini ansar ni muhajirin ini ansar fa nantasib li ba'dihim wa natrukul akhar kita intisab kepada satunya kemudian kita tinggalkan yang lainnya kulluhum ikhwanuna dan semua kita adalah bersaudara ikhwan fillah rahimakumullah saya coba sedikit me menjelaskan tentang barangkali ada uh, yang mengatakan bolehkah kita menisbatkan diri kita kepada as-salaf seperti mana disebutkan dalam kitab ini tadi ya, seperti mana disebutkan uh, fatamassaku ya ayamalu bi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa bima alaihi salafuhum as-salih di sini bolehkah kita menisbatkan diri kepada salaf dan memakai gelar salafi Syekhul Islam Ibn Taimiyah Rahimahullah Taala mengatakan nam tidak tercela orang yang menunjukkan Madhab Salaf menisbatkan dan menyandarkan diri kepadanya bahkan wajib menerima hal itu darinya kerana Madhab Salaf tidak lain adalah kebenaran. Al Imam As-Samani berkata dalam Al Ansab As Salafi dengan huruf sin dan lam yang berharkat fathah dan huruf akhirnya fa merupakan penisbatan kepada salaf dan menempuh mazhab mereka menurut apa yang telah engkau dengar dari dari mereka Al Imam Ibnu Athir mengomentari ya, ucapan Asma'ani tersebut dengan mengatakan dan dengannya jamaah dapat dikenal Syekhul Islam Ibn Taimiyah menyebutkan gelar salafiyah pada sebagian tulisannya jadi sebagian orang-orang yang disebutkan oleh beliau kepada mereka yang berpendapat seperti pendapat salaf dalam masalah ya, fauqiyah atau keyakinan Allah berada di atas langit. Ini di antaranya disebut oleh Syekhul Islam Ibn Taimiyah. Al-Imam Al-Zahabi juga uh, mengatakan dalam kitab As-Siyar, maka yang dibutuhkan oleh seorang hafiz, hendaknya dia bertakwa, cerdas, dan seorang salafi ini disebutkan oleh Di ulama-ulama uh, telah menyebutkan bagian daripada bagian daripada hal yang ditanyakan ini Beliau juga mengungkapkan dalam kitab Asyar tentang Ad-Darukudni rahmatullah ta'ala orang ini tidak pernah sama sekali masuk ke dalam ilmu kalam tidak pula ilmu jidal tidak pula mendalaminya bahkan dia adalah seorang salafi ikhwah fillah rahimallahu uh, ini yang ada di antara ungkapan para ulama tentang uh, menisbatkan diri mereka kepada uh, Al-Qur'an dan As-Sunnah yang disebut dengan As-Salafi. Jadi uh, sudah jelas bahawa banyak di antara uh, apa namanya yang uh, menyebutkan dengan pendapat seperti seperti Syekh uh, seperti Syekh Bin Baz Rabbulah Taala juga pernah ditanya apa pendapat engkau wahai imam tentang orang yang menamakan dengan salafi atau asari? Apakah itu merupakan tazkiyah pujian terhadap diri? Beliau menjawab begini: Jika benar-benar orang tersebut sebagai pengikut asar atau dan pengikut salaf, maka tidak mengapa. Sama halnya para ulama salaf mengatakan fulanun salafiyun atau fulan athari adalah sebagai tazkiyah di sini wajib. Sebagai tazkiyah di sini adalah wajib. Kemudian Syekh Al-Allama Muhammad Nasruddin Albani rahimallahu taala dalam Mukhtasar Al-Ulu dan Muqaddimah syarah Al-Aqidah At-Tahawiyah serta kitabnya At-Tawassul juga menyebutkan hal yang sama Syekh Saleh Fauzan sebagaimana dalam kitab Azwibah Al Al-Mufidah halaman 103 beliau ditanya apa itu salafi apakah wajib menempuh manhajnya dan berpegang dengannya beliau menjawab begini As-salafiyah adalah menempuh manhaj salaf dari kalangan sahabat dan tabi'in dan generasi yang utama dalam sisi akidah pemahaman dan akhlak dan wajib bagi setiap muslim untuk menempuh manhaj ini. Ini jelas ya? Bagi setiap muslim untuk menempuh jalan jalan ini. Kemudian banyak juga ulama lain yang mengatakan bahawa mereka adalah orang-orang yang mulia dari kalangan ahli ilmu yang lain membolehkan penggunaan gelar As-Salafi atau As-Salafi atau as salafiyin yang dimaksud adalah orang-orang yang menempuh manhaj salaf dan jalan yang uh, mereka lakukan atau mereka lewati. Ya khafillah rahimakumullah. Semoga penyebutan kata salaf atau salafi tidak membuat umat ini berpecah dan justru membuat umat ini bersatu. Berpegang teguh dengan sunnah itu membawa persatuan dan keberkahan tapi berpegang dan senantiasa melakukan amalan yang melisi sunnah itu akan memecahkan dan mencerai beraikan umat ini. Semoga Allah Subhanahu wa Taala kumpulkan kita dalam keimanan dan keislaman dan Allah pertemukan selalu dalam al-haq dan Allah tunjukkan jalan bagi kita untuk senantiasa bisa berpegang teguh dengannya dan kita menisbatkan diri kita dengan sebutan yang telah disebutkan oleh para ulama bahawa kita bukanlah orang-orang yang uh, suka kepada perpecahan tapi suka kepada persatuan seperti mana yang telah disebutkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berada di atas Islam yang sahih dan Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di atas pemahaman as-salafus salih para sahabat, para dan tabi tabi'in dan tabi'in. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala ya, pertemukan kita dan selalu dalam kebaikan. Allah tumbuhkan dan jaga kita semua dalam amal salih yang benar. Wassalamualaikum wa ila wa warahmatullahi wabarakatuh. Muhammadan wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. dunia dan seisinya ini bagi Allah tak sama nilainya dengan sebelah sayap lalat barang siapa yang beramal untuk akhiratnya Allah akan cukupkan baginya urusan dunia saya di zamanun ala nasi asabiru fihim qalqabit al akan ada satu masa di akhir zaman yang berpegang teguh dengan agamanya seperti orang yang sedang memegang barang